Tej muag loj li. Puas tau ntxuav muag na? Ces muag rau. Lub no lub tshuaj pob khaus na, lub tshuaj pob khaus lawv tias khos xa nas no na yom, khos xa nas na. Lub no yog ib lub tshuaj pob khaus na, hais tias kuj zoo kawg tab sis kuv coj los siv lawm kuj kom zoo txog 70 percent kuj tsis npaum na. Muaj txog li ntawm 30 percent yom, rau qhov kuv siv kuv tus tub, nws zoo sab ko taw no, kuv saib, sab ko taw no na yom. Thaij los na, zoo kiag li no na. Zoo li no na. Ua txhab txiag yig npaum no tab sis uas kuj tsis zoo thiab yom, kuj tsis zoo thiab, pleev lub no kuj tsis zoo na. Ces lub no mas me nyuam yuav ntshai heev, yog kuv qhib kiag no, kuv qhib kiag no, ntshai heev lub no, lawv ntshai, me nyuam yaus ntshai dhau. Xyuv xiam ntawm lub tshuaj no mas lawv ntshai dhau yom, ib yam tias mob heev na. Yog koj xij rau yuav ntxais mob heev ces me nyuam tsis kam li kuv xij. Kuv xij, tsis xij kuv phob dag koj xwb. Ces lub pleev zoo na, lub pleev qhuav zog no yom, yog lub no na. Cov lawv qhuas xab nas na kuj tsis zoo heev thiab. Kuv tsis paub tias nyob tej tug neeg siv yom, cov li kuv siv los ces lub no zoo tshaj na, zoo tshaj lawm, lub no ntau npaug. Lub no mas lawv kuj tias zoo kawg tab sis tsis zoo. Raws li kuv siv xwb yom, nws zoo li 20 percent los yog 10 percent xwb lub no. Lub no mas kuv siv lawm, siv rau sab ko taw no los pom phum tiag tiag, zoo zus zoo zus los lawm na lub no. Leej twg tus me nyuam ho zoo li yam kuv tus no los coj mus siv, zoo li tshuaj pem quav. Thaum koj siv lawm no los koj muab lub no, lub tshuaj zoo li no yom, koj coj los pleev na me nyuam yaus tsis quaj tsis mob qhov twg, nws zoo tshaj lawm ntau yom. Ces kuv xav los hais no ib tsoom phooj ywg na, leej twg tub me nyuam ho zoo li kuv tus los peb yuav lub no los siv coj los pleev na. Ua tsaug.